Heimir Örn spilandi þjálfari Akureyrar tveggja marka tap hérna í undanúrslitum bikarsins á móti Stjörnunni. Hvað getur maður eiginlega sagt eftir svona leik? Ekki neitt. Bara það einfalt ekki neitt. Ég er bara orðlaus. Hvað var það svona sem olli því að þið töpuðu þessu leik að þínu mati? Það var bara rangar ákvarðanir bara á leikmönnum og hérna yfir spenntir. Já, talar spennu og einmitt mætið ekkert sérstaklega vel í hennar leik, svona fannstu þetta á liðinu fyrir leikinn eða eitthvað svoleiðis? Nei, ég held kannski bara að menn hafa ekki höndlað þessa helgi einhvern veginn, skilur við, það voru allir að þetta er kannski eitthvað hurri sem við erum okkur, við erum að koma norðan og hafa búið að panta hótelum og sunnunda okkur svona kjaftaði, skilur við, og hérna þannig að þetta er bara, grannlega, fór ítli menn. En mikil vonbrið að geta ekki mætt í yringum hérna á sunnudaginn? Alveg hræðileg vonbrið og bara, ég er bara á ekki til orð, það verður ekki fara að mæta þetta sunnudaginn, trúið bara ekki að það. Nei, hvað tekur svo við hjá okkur Akureyringum? Það er náttúrulega gríðarlega erfitt verkefni framundan að mögulega ná í sæti úrslitakeppni. Hvað svona tekur við hjá ykkur? Það eru engar líkur af því. Íringar eru aldrei eftir að tapa þetta leikjum. Þannig að við ætlum bara að fara að vinna okkur leik á fimmtudaginn móti Val og hérna og bara að fara að koma okkur upp úr þessu botnbaráttu og fara að huga að næsta vetri. Takk fyrir.